Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Merkredi le 16 Fevriye 2022. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Etidyan ki'n fek termin zot letid nivo segonder e ki pa'n ganny aksepte dan okenn sant profesyonnel ouswa bann ki'n oule rekonsider zot swa in ganny sans fer prosedir rapel ozordi. Trwa bond pour en total 700 milyon roupi ki pou administre par Labank Santral e ki zot pri pou determinen par marse pou vin lo marse byento. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar i ganny pros 80 000 dolar pour sovgard patrimwann kiltirel Sesel atraver finansman proze UNESCO. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Bann etidyan ki fek termin zot letid nivo segonder e ki pa'n ganny aksepte dan okenn sant profesyonnel ouswa bann ki'n oule rekonsider zot swa, in ganny sans fer prosedir rapel kot zot lekol ozordi. Tyermenn Sekretarya Seleksyon kot Minister Ledikasyon, Marina Jacques, i dir ki sa prosesis rapel i donn sa bann etidyan en dezyenm sans pour zot kapab kontinyen zot letid lo lot nivo. I dir ki se bann etidyan ki fer zot swa baze lo preparasyon ki zot gannyen pandan progranm gidans dan lekol. Zanfan i ganny prepare avan ki zot fer zot bann swa, e zot ganny sa ki nou apel sa information booklet. Ladan i endik byen tou bann progranm letid ki pou ganny ofer sa lannen, e byensir osi tou zot bann kriter. E la zanfan, etidyan, atraver sipor zot ansenyan gidans karyer kot lekol, i donn zot gidans e zot, zot fer zot assessment kot zot gete kote zot lentere i ete, ki zot swa karyer e lekel ki zot krwar zot vreman enterese. Alor i arive ki serten zot, byensir, zot pa'n reisi toulede zot swa. Sa petet i annan pour fer avek zot performans i pa anliny avek kriter ki sa bann progranm letid pe demande. E pour sa bann zanfan ozordi, zot pou al kot lekol, byensir, zot pe rekonsider zot swa. La ki petet zot in fini ganny zot rezilta legzanmen, petet avan ki zot ti fer zot swa, zot ti napa zot rezilta legzanmen avek zot, akoz IGCSE rezilta pa ti ankor antre, DELF skoler pa ti ankor antre, ni menm lezot legzanmen parey legzanmen nasyonal, ou bann zanfan ki lo progranm General Secondary Education and Skills Development Pathway, tousala pa ti la, e petet la zot pou ganny sa sans pour zot evalye zot rezilta anliny ek bann kriter e la rekonsider zot swa. Alafen bilten, nou pou pas sa interview avek Madanm Jacques en pe pli long, kot i pou donn plis lenformasyon lo prosesis rapel ki bann etidyan i fer e bann lezot opsyon ki zot annan. E alafen lazournen ozordi, 338 etidyan in al fer rapel, etidyan sorti dan bann lekol segonder Leta e osi lekol prive. Prosedir rapel ti fer 8 er bomaten ziska 2 er edmi apremidi. Bomaten, nou lekip ti pas kot lekol Plaisance, Pointe Larue e Anse Royale Segonder. Kot lekol Pointe Larue Segonder, rapel ti konmans ver 8 er edmi bomaten, la bann etidyan ti ganny en nimero e esper zot tour tout an obzervan bann mezir prekosyon lasante. Mazorite etidyan ki nou ti aprose pa ti pare pour donn nou en interview. Bashir Ismael ti vin avek son papa e son papa i dir ki Bashir in vin fer rapel pour de sant profesyonnel, sa i lagrikiltir e SIT. Pour le moman nou met toulede. Akoz Sami i dir nou i annan potansyel pour li gannyen, me selman mon pa konnen koman i arive ki la i pa'n gannyen, me selman i dir nou i kapab gannyen. I dir nou reapil pour toulede. In apil lekol pour fer kwa laba? Sarpantye an zeneral, e kot lagrikiltir osi an zeneral. Kot lekol Anse Royale Segonder, tou rapel ti'n al ase vit. Mis ansarz pour departman PSCE avek ledikasyon karyer, Mandy Jane Malvina, i dir ki mazorite etidyan pe demann lekol tourizm avek SIT. Nou'n ganny apepre 30 etidyan. Me selman nou pe anticipate ki nou ganny apepre 45 zanfan. Me selman i annan zanfan ki'n already, letan nou fer rezilta, zot in dir nou koumsa, zot pa pou vini, zot anvizaze al travay. Kot lekol Plaisance, bann paran e etidyan pa ti oule ki zot ganny filmen. Ansenyan ledikasyon karyer, Veronica Lyra, i dir ki i annan apepre 35 etidyan lekol Plaisance ki'n vin fer zot rapel ozordi ansanm avek zot paran. Sa i swa zot anvi sanz zot opsyon oubyen zot pa'n ganny ni enn zot swa sant profesyonnel. Minister Ledikasyon pou forward bann form avek bann post segonder. Apre kekfwa, by Vandredi, bann manrmay in fini konnen ki post segonder zot in gannyen e ki next ki zot pou fer. Even i annan sa skill development kot zot bezwen al kot lanplwa pour zot kapab al anrezistre, nou donn zot sa bann lenformasyon. Bann etidyan ki pa'n ganny sans fer zot rapel ozordi pour en rezon ou en lot, i ganny demande pour pas Minister Ledikasyon kot seksyon sekretarya Mont Fleuri avan Vandredi pour zot fer zot rapel. Bann etidyan ki'n vin fer rapel i ekspekte ganny larepons lo ki sant profesyonnel zot in ganny aksepte Lendi. Dan ankor anviron 2 semenn, bann lenstitisyon e endividi ki anvi envesti dan bann bond gouvernman pou kapab konmans fer zot laplikasyon dan en lavant alankan. Sa i pour trwa bond pour en total 700 milyon roupi ki Minister Finans e Labank Devlopman Sesel, DBS, pe fer sorti. Sa bann bond i pour 3 an, 5 an e 7 an e zot pou administre par Labank Santral. Minister Finans i dir ki lobzektif prensipal sa bann bond se pour kouver en parti en defisit bidzeter 950 milyon roupi ki gouvernman pe prevwar dan bidze pour sa lannen 2022. Dan sa trwa bond Trezor, de pe pibliye par Minister Finans atraver Labank Santral. Sa bann bond ki pour rezon fiskal i enkli enn 3 an ek enn 7 an pour lavaler 250 milyon roupi sakenn, ki fer en total 500 milyon roupi. Pour sa enn 3 an, son to lentere oubyen koupon pou 2.5% par an, tandis ki sa enn 7 an, li son koupon pou fikse a 5% par an. Peyman lentere pou fer de fwa par an, tou le 15 Avril e 15 Oktob, dapre kalandriye anyel 365 zour. Anplis ki sa, gouvernman pe garanti en trwazyenm bond lavaler 200 milyon roupi pour 5 an pour Labank Devlopman Sesel, DBS. Li son to lentere pou 3.75% e i pou peye tou le 3 mwan, osi dapre en kalandriye 365 zour. Normalman, DBS, son aktivite ki i fer, se donn loan bann pti biznes pour devlop lekonomi pei. E pour DBS kapab fer sa, i bezwen rod finansman. Pour li rod finansman, i kapab fer li atraver loan ki li i al prete swa aletranze oubyen lokal, ouswa i issue bond. So pour sa lannen, atraver diskisyon ki nou'n gannyen avek nou parent ministry, akoz zot ki donn nou garanti pour sa loan, nou ganny approval pour nou issue sa bann bond. Bann dimoun ki pou aste sa bann bond, lentere lo la pou ganny peye quarterly. Touleka nou pou pey zot zot lentere ki due lo la. E sa pou ganny administre par Labank Santral akoz nou, nou napa ekspertiz dan sa domenn. So Labank Santral pou ed nou lo sa kote. En lot fason pour envesti, so nou pe demann zot pour subscribe pour nou bond, ki nou osi nou a kapab ed pei atraver finansman bann loan pour bann pti biznes. Me selman letan nou pou repran pour nou donn loan, i pa neseserman ki nou pou konsantre selman zis dan en sekter spesifik. Nou pou ed gouvernman pour achieve son stratezi pour diversifye lekonomi. Lavant pour sa bann bond pou lo en baz konpetitiv pour bann lenstitisyon finansyel e non konpetitiv pour bann endividi. Bann aplikan pou annan en semenn ant le 28 Fevriye e le 7 Mars, 8h30 bomaten, pour fer zot laplikasyon. Alokasyon pou fer zis apre e zot pou annan en dele letan 3 zour pour peye. Komite pa pou aksepte okenn sonm ki pa anba 1000 roupi. Staz konpetitiv li rezerve selman pour bann lenstitisyon finansyel, parey bann labank komersyal, fon pansyon, bann lakonpannyen lasirans e Seychelles Credit Union. Sa i anvi ki sa bann lenstitisyon zot annan bokou plis akse avek lenformasyon lo marse finansyel pour zot determin pri lenstriman finansyel. Konpare avek bann endividi e bann lezot antite ki napa lenformasyon finansyel, i pa pou fer pour fer zot compete dan menm pool, alor zot ganny mete dan sa faz non konpetitiv. E bann lenstitisyon finansyel, zot annan sa responsabilite pour etabli en pri pour sa bann lenstriman ki lezot partisipan dan marse finansyel i kapab aksepte. Konmsi bann ki dan sa kategori non konpetitif, zot pou pey menm pri pour Zot pou pey sa pri mwayen ki'n ganny etabli dan faz konpetitiv. So ler tou bann bids konpetitiv i antre, alokasyon, parey mon dir, ganny fer dan en form aksepte sa ki pli o avan, ziska sa ki pli ba. Apre sa, then ou kapab etabli en average price. E sa average price li, i se ki sa pri ki tou lezot partisipan pou ganny allocated lo la. E si dan sa lespas letan ki zot in donnen pour vann sa bann bond, sa lavaler, dizon sa 500 milyon, si i pa ale dan sa lespas letan, ki pou arive? I pou reste ouver pour dimoun vini as and when zot kapab, oubyen i fermen? Non, i pou diferan. Avan ti koumsa dan sa metod TAP, kot si i kapab ale endefiniman e gouvernman ki deside si pou fermen, si pa pe ganny partisipasyon. Me selman sa enn fwa si, en pe parey avek lannen pase osi, i annan set window sa en semenn, kot dimoun i kapab anvoy zot bann aplikasyon. E si pa successful, then bezwen go back to the drawing board, akoz i probableman en problenm petet avek lenformasyon oubyen koupon ki pe ganny ofer. These are the thoughts ki nou bezwen re-get sa pricing of sa bond. Sa bann bond i ekspekte ed gouvernman kouver en parti en defisit bidzeter lavaler 950 milyon roupi ki'n prevwar dan bidze sa lannen. Msye Labonte, kwa ki pe okazyonn sa defisit 950 milyon? Given ki ti annan COVID-19, bonpe sekter in ganny afekte e reveni gouvernman i pli ba ki nou ti pe anmase. Son prozeksyon i pa pe mont o menm, at the same rate ki ti pe monte avan. I pe monte selman at a reduced rate. Prezan nou bezwen realize, gouvernman i annan son depans, depans kanmenm COVID-19 i pa'n redwir substantially. So, kanmenm nou annan en defisit ki nou bezwen finanse. I enportan note ki sa finansman ki nou pe fer la, i ti'n fini ganny prozekte dan bidze e i pou napa lenpak, okenn nouvo lenpak. Tou la ti'n ganny prevwar. E sa metod servi bond pe vin en metod pli komen parey zot in kapab realize, e i pou en metod ki nou pou adapte pli souvan. Nou pe mazin adapte li tou le quarterly. So, nou pou ranplas en pe nou bann treasury bills ki nou ti deza pe issue tou le semenn. Nou pou ranplas li par treasury bonds. Lavantaz of treasury bonds ki i pli lonterm. Prezan sa i ed nou profil det pei e i delay nou bann repeyman ki reduce rollover risk. Sa lavant i ouver pour nenport dimoun, menm etranze ki annan en kont an roupi dan en lenstitisyon finansyel isi Sesel. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, in anonse ki Sesel in reisi ganny sipor finansyel en pti pe plis ki 1 milyon roupi pour antreprann en proze pour redinamiz e retablir kiltir o Sant Devlopman Ekonomik e Sosyal Sesel. Proze Sesel ti parmi nef proze dan 615 ki Lorganizasyon Letazini, Lorganizasyon Nasyon Ini plito, pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO, in aprouve semenn pase pandan son 15yenm sesyon ki ti fer Paris. Msye Andre ti fer sa lanons dan en rankont avek lapres ozordi, de trwa zour apre ki UNESCO ti devwal sa nef proze ki'n ganny aprouve. Sa pandan en peryod pandemik ki'n enpakte lavi bann artis e bann profesyonnel dan kiltir dan lemonn antye. Pour premye fwa, Sesel pe benefisye avek sipor finansyel en pe plis ki 79 mil dolar, ki ekivalan en pti pe plis ki 1 milyon roupi, atraver Fon Enternasyonal pour Diversite Kiltirel, IFCD. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, in anonse ki proze Sesel ti parmi nef proze eksepsyonnel ki Komite Enternasyonal Konvansyon 2005 UNESCO lo proteksyon e promouvwar diversite dan lekspresyon kiltirel ti aprouve pandan son 15yenm sesyon semenn pase. E sa proze ki nou prezante, se zisteman pour, si ou le, pour fer en travay, pour vwar ki kantite keksoz nou kapab met an plas, ki bann striktir nou kapab met an plas, ki bann keksoz nou kapab met an plas pour fer sir ki lakiltir i annan en rol enportan dan devlopman sosyo-ekonomik. Sesel. Non selman zis bann pti artis i fer zot keksoz, oubyen bann artizan, me selman ki nou ava fyer pour dir, letan en dimoun i vin Sesel, i ganny en leksperyans ki letan i retournen, non selman i pou dir Sesel i en zoli pei o nivo lanvironnman, in al lo laplaz, in kontan, etsetera, me selman ki in konn, in dekouver en pep avek en kiltir ki annan keksoz enteresan pour li dekouver, pour li aprann. Nouvo Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar ti soumet sa proze lannen pase, ki son lobzektif i pour idantifye reform kiltirel ki neseser pour redinamiz e reetabli kiltir o sant devlopman ekonomik e sosyal Sesel. Prensipalman, sa ki sa proze pe adrese avek UNESCO, se ki dir, pour dir Sesel, malgre nou pe koz lo kiltir, lo devlopman kiltir, napa en striktir an plas ki solid pour soutenir sa panse ki nou pe vin avek, sa filozofi ki nou pe vin avek, ou konpran? I prensipalman sa. E sa proze, li zisteman, pe donn nou en pe larzan, en pe sipor pour met an plas sa striktir. E nou annan sa dele letan an Me ziska Oktob 2022, pour nou met an plas sa striktir. I annan en kantite pti lasosyasyon, swa bann pti group, ouswa even dan gouvernman menm, i ti annan bann pti departman ki ti pe travay avek kiltir. Kwa ki'n fer ki kiltir pa'n ariv sa nivo ki petet pei ti ava voudre i arive? Pour reponn ou kestyon, fransman, be ti napa vizyon. En pwen se tou. Demars pour sa proze ti konmanse an Oktob lannen pase. Konseye Korperasyon Enternasyonal i dir ki sa proze pe pran kont disparite ki annan ant leta kiltir aktyel Sesel e lekspektasyon an term standar dan lezot pei e osi standar UNESCO ki Sesel osi in sinyen. Sa proze pou ed nou pou ranpli sa vacuum ki permet nou ariv lo en standar pli eleve ke nou ete la. E pour pouvwar fer sa la, nou pou bezwen lasistans teknik, legal, nou bezwen lasistans teknik o pwen de vi preparasyon de progranm apartir de sa egzistan ki nou annan. Ki sa bezwen ki nou pou al lo sa lot kote pli standar, pli striktire, pli organize. Nou konsilte, nou, lepep an zeneral, lartis, artizan. An tou, ti annan 615 proze ki ti'n ganny soumet avek sa komite. Depi 2010, IFCD in envestir 9.4 milyon dolar, ki ekivalan apepre 121.7 milyon roupi, atraver 129 proze dan 65 pei. Proze Sesel pou konmanse sa lannen e ekspekte konplete lannen prosen an 2023. Nou aprezan vwar lezot size dan sa bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in kit Paris ozordi pour al Bruxelles. Laba i pou partisip dan some konzwent Linyon Eropeen ek Linyon Afriken, en some ki pe fer 2 zour, le 17 e le 18 Fevriye, sa i demen ek apredmen. Me avan kite pour al Bruxelles, pandan son sezour Paris, Prezidan Ramkalawan in rankontre en Seselwa ki en manm Lasanble Nasyonal Lafrans, Monica Michel-Brassard, e Komite Egzekitif Lasosyasyon Seselwa Paris. Pandan sa rankont avek Lasosyasyon Seselwa Paris, Prezidan Wavel Ramkalawan in ganny en apersi lo bann zefor ki'n ganny fer ziska prezan pour etabli sa lasosyasyon e osi zefor pour enplimant plizyer proze avek bann tenm ki lye avek kiltir, lapes e loportinite lenvestisman parmi lezot. Se Virginie Mathieu, konsil onorer Sesel Paris, ki tyermenn sa lasosyasyon. Bann manm komite egzekitif ki ti la ti osi rakont Prezidan zot bann plan pour lavenir e demann son lopinyon lo fason pour zot travay pli pros avek gouvernman. Prezidan Ramkalawan in felisit zot pour zot langazman pour pa zis travay pour anmenn ansanm dyaspora Sesel an Frans, me osi pour enplimant bann proze konkret pour devlopman sosyo-ekonomik bann Seselwa e Sesel li menm. Prezidan Ramkalawan in osi dir ki i enpresyonnen e promet son sipor total pour trouv fason pour gouvernman travay avek sa lasosyasyon dan realizasyon son bann proze. Touzour lo son vizit Paris, Prezidan Ramkalawan ek son delegasyon in osi ganny lokazyon pour zwenn avek en Seselwa ki en manm Lasanble Nasyonal Lafrans. Sa i Monica Michel-Brassard, ki tyermenn group Lanmitye Sesel Lafrans. Prezidan Ramkalawan in pran sa loportinite pour personnelman felisit Madanm Michel-Brassard pour vin premye Seselwa pour ganny elekte dan Lasanble Nasyonal Franse. I dir ki Sesel i ekstrememan fyer pour son lakonplisman e ki Sesel i anvi felisit li pour demontre ki fiy en pti nasyon zil parey Sesel i annan kapasite pour servi dan pli o lenstitisyon lezislatif an Frans. Prezidan Ramkalawan in osi swet li tou le meyer pour lavenir. En zonm 35 an sorti Beau Vallon in formelman ganny sarze pour trwa diferan lofans. Sa i antre dan lakaz e vole, kas lakaz e vole, e pour an posesyon propriyete vole. Lapolis i dir ki apre ki ti ganny arete le 6 sa mwan Beau Vallon, zot ti kapab rekiper tou propriyete ki ti'n vole dan en apartman touristik dan sa distrik menm. Sa akize i lo rimann e pou repas ankour le 28 sa mwan Fevriye. Nou aprezan pas sa interview avek Madanm Jacques lo prosesis rapel ki bann etidyan i fer. I dir ki osi annan lezot opsyon pour bann etidyan ki pa ganny aksepte menm si zot in fer rapel. Si par egzanp en zanfan li, i ti pe pran serten progranm dan NIHSS, i pa'n zwenn kriter. Kot NIHSS i annan en access program ki zot ofer pour bann manrmay ki enterese dan zot lenstitisyon, me ki pa'n vreman zwenn kriter, i donn zot en kriter en pti pe pli ba pour zot kapab antre lo sa access program, e la lannen prosen, zot kapab antre dan zot bann lezot progranm diplonm ki zot anvi. Par kont, nou pou osi ganny bann zanfan osi ki pou ganny konseye ki petet ou rezilta i pa pou ed ou pour ou kapab antre dan okenn sa bann sant profesyonnel, ousinon, parey nou apel li, bann lenstitisyon tersyer, ki prezan i en mo ki nou pou bezwen kontinyen servi. Zot, zot kapab ganny lenformasyon kwa ki bon pour zot. Par egzanp, i annan zanfan ki petet dan zot bann swa ti mank zot 2 ou 3 pwen dan serten size, zot pou ganny ankouraze ki zot kapab al kot SEADOL, al enroll, resit zot legzanmen e zot toultan kapab revin apply lannen prosenn. En lot nou partener kle ankor, se Minister Lanplwa. Bann zanfan, zot kapab al lo sa progranm, Skills Development Program, akoz nou annan en group zanfan ki pa bon akademikman, me selman i annan son konpetans lo kote teknik, i kapab fer kantite keksoz, akoz i annan zot sa bann etidyan ki deza pe ganny ekspoze avek sa ki nou apel work-based learning. Alor, ou annan ou skills, ou al ganny ou training pour devlop en pti pe pli avanse ladan, e lo sa progranm zanfan i ganny allowance, e apre zot ganny en sertifika, ki vedir ki napa personn ki pou perdi at the end of the day. Be selman zot bezwen ganny sa gidans. Se sa ki mwan mon dir zot letan mon call, bann paran ki call, mon dir al kot lekol, lenformasyon i annan ladan. Me lo kote Minister Ledikasyon osi, i annan serten kominikasyon avek bann dimoun ki pe pran desizyon letan ki pe met manrmay lo sa bann progranm. Nou pe osi demann zot pour zot petet pran serten konsiderasyon. Nou kapab met manrmay lo lakseptans avek serten kondisyon. Par egzanp, mon aksepte ou, ou mank en 2 pwen, me kondisyon ki ou kapab al resit, apre ou pou oke. Or, ou kapab antre lo en certificate level, akoz ou pa meet kriter pour en diploma, lannen prosen ou kapab bouze pour al lo ou diploma level. Tousala i ganny fer. E avek sipor nou bann senior management osi, nou'n osi petet pe negosye ek bann dimoun ki pe pran desizyon pour konsyan, pour dir avek sa sitiasyon COVID, petet lenpak letid i pa neseserman parey nou ti a swete, akoz zanfan pa'n etidye parey normalman zot abitye etidye. Sa osi en keksoz ki petet i an negosyasyon anliny pour nou pa kit zanfan deor ou pa met bokou presyon lo Minister Lanplwa. Dapre lenformasyon ki Minister Ledikasyon i annan, ki kantite etidyan ki zot pe ekspekte i apel baze lo bann ki pa'n ganny ditou okenn sant profesyonnel? I pou depan. Akoz i annan serten manrmay avek zot bann progranm careers guidance ki zot in fer dan lekol, manrmay i kapab i annan zot ki'n fini konnen ki zot anvi fer. Ok? Aktyelman la, i annan paran ki'n call, ki'n dir, "Miss, Mwan mon etidyan, kot i ti pe fer son work attachment, zot in pare pour zot anploy li. Be selman nou, nou pa dir, ou pa zis anploye, nou anvi sa zanfan i fini avek en sertifika. Ki en pti pe ekivalan parey pour bann manrmay ki pe fini zot bann progranm apprenticeship kot bann sant profesyonnel. Tou le lannen, nou kapab dir, i annan toultan en group zanfan ki pa ganny okenn sant profesyonnel ouswa swazir pour al SALS. Eski ou pou dir preparasyon, ou'n koz en pe lo preparasyon dan lekol, preparasyon ki pa ase, ki still i ankor annan sa group manrmay ki pa ganny okenn lekol, sant profesyonnel? Toulezan nou pou annan manrmay ki pa ganny lekol. Akoz seleksyon i en konpetisyon. E byensir, zot annan zot kantite etidyan, nou apel sa zot kota. OK, zot kapasite intake, kantite manrmay ki zot pran lo sak progranm. Nou bezwen pran sa en pti pe an kont lo striktir sa lenstitisyon, ki kantite ki i kapab pran. OK? E byensir, zanfan i konnen li. I annan serten etidyan ki'n deside pour zot pa apply pour zot al lo en progranm dan sa sant profesyonnel ou SALS. Akoz? Akoz i santi, avek sa kriter ki pe demande, e an lyen ek son performans, ek son lentere, pa sa ki i anvi. E i annan paran ki'n dir ou deza mon zanfan li i pe travay li. Toulezan nou pou gannyen etidyan ki pa pe ganny aksepte akoz i en konpetisyon, parey ou pe apply pour en nenport liniversite, ki kantite ki zot pe pran, ki zot kriter. Or, nou riske, menm si nou zwenn zot kriter, nou pa pe gannyen akoz zot pe pran bann ki pli bon, ki pa'n apply pour sa progranm letid. E petet mon pou dir, en zanfan, si ou pa'n reisi, pa dekouraze, pa asize dan lakour, pa ganny depresyon, paran osi tou, pran kontak avek nou, nou ava fer le neseser pour nou kapab apel zot, pour nou fer sa konferans, pour zot ganny gidans, pour nou kapab fer sir ki sa zanfan, alafen di zour, i en zanfan ki reisi e i osi pou kapab pe prodwi pour kontribye pour sosyete. Nou toultan dir sa bann zanfan i nou zanfan. Zot in la kot nou lekol, nou pa les zot lib. E nou toultan rode oli zot ki arive. Si nou konnen i annan en etidyan ki pa'n ganny lekol ditou, dan mon seksyon ki mon responsab, mon toultan fer en follow up avek bann careers teacher, annou rod zot tou, call zot, regarde ki arive ek zot, advise zot. Akoz la zanfan i dan, parey nou dir, zot en pti pe lemosyon, zot perdi, zot konfize, nou donn zot en, parey nou dir, en grace period pour zot cool down. Nou reapel zot, nou fer sa follow up. E byensir, i satisfer nou ler nou santi pour dir nou konnen kote nou zanfan i ete. Ou'n koz en pe lo sa progranm work attachment avek Minister Lanplwa. Eski sa i pa montre pour dir petet i annan en gap dan progranm Minister Ledikasyon, ki i annan en group zanfan ki, parey ou'n dir, zot pa doue akademikman, me selman still zot annan sa skill dan serten keksoz, serten domenn. Eski i pa montre pour dir i annan en gap ladan? Mon pa pou dir i en gap, mon pou dir plito i en lavantaz. Akoz sa progranm ki sa bann zanfan i lo la, i donn zot en sans ki letan zot fini lekol, si zot pa pe al dan en sant profesyonnel, zot deza annan zot konpetans, zot skills ki zot kapab market, ki zot kapab ganny en reveni. Zot kapab vann zot skills e ganny en reveni. E pour mwan, i en lavantaz, akoz zanfan pa pe kit lekol ki napa nanryen. I annan serten potansyel, i annan serten abilite. Mon kapab fer en bout mason, mon kapab fer en bout sarpantye, parey nou dir an Kreol, mon kapab tyake avek serten lenstitisyon la, akoz mon pou en asset, mon pou bon pour li. I pou bezwen mwan, alor mon pou kapab ganny en travay avek li. Petet en kestyon, mon pa konnen si ou pou kapab reponn. Ti annan sa lide sant vokasyonnel, ki egzistans sa proze i ete li? I en fason fer pour nou kapab anmas ankor etidyan dan en landrwa kot nou kapab pe vreman war pour dir zot pe benefisye, olye petet ki zot pe al dan lezot diferan landrwa. I en landrwa kot zanfan pou la, ki nou pe konnen, ou mason, ou annan tou lekipman i la, ou sarpantye, tou lekipman, ou annan ou ansenyan, mon pa pou kapab dir ki egzistans ki i ete. E vwala, sa interview in anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Mersi pour swiv e bonswar. Me dan ankor en pti moman, zot pou kapab swiv Nouvel Sport.